Kyenjojo District Primary School Head Teachers Association ekibiina kirukugita amashomero ga Kyenjojo kandi kibire nkitebekanisiza abaana ebibuuzo bya muuka baragirwe kurekeraho entebekanisa baba batine mulingo gwona gwo kutebekanisa mu ebibuuzo ebi kutari kwihamu abazaire sente habwokuba nyekinta kwikiranganiza naco buli kaire kuona kwija nebisale abazaire sazo nambere twemerira akasente tukaliyo muuka niki exam ekikora mutamu ya kabiri tulekora PLV mutamu ya kasatu wetu muuka yamba abana kwitekaniriza exam ekikwica abuko muuka esana kimuhayi exam kyonyine ubundi muuka ikirani exam kuguma abakuru mu district ya Kyenjojo nabagirango kikura bashomesa bongera amano mu kushomesa kwabo kutebekanisa abana kukora ebibuuzo bya heru kwonka kutari kunyunyuta abazaire bari kubashaba empiha zitaro abazaire twine sente zo kuzifanira kwa gavumenti zirumu titumanyira bagita tutekanize abegesa bakasetinga bayikara sazino department ndokora proofreading tukimaze so kakuba sente zira lemera kimu turakimanya tubakora kagezo na kamwe kino mulingo kujya gwarukiriza enkora y'abana hampero y'umwaka kandi ecyo tukyakubaye kurungi mu Kyenjojo mu bana bona kukubita nabwo kinyo kubera musaba mutwikanize cyo buri ubona musente kutaito bwa gavumenti kwa n'abazaire beto barakwasa free tamwe mpaka zona tushikirire Gilbert Rubihayo chairman w'entebe ya katana habwa district ya Kyenjojo kandi wayemeriza amashomero agakushuruza sente yatumanyisangwa amashomero ga gavumenti gabire nigibira mu abazaire kai kino abantu bange ba Kyenjojo kibakuye kaguzi nti abana be kyamusanju bagenda gukora muuka ansa yangere ne bagenda gukora bayitu twine kubanza kwikara twekiranganiza n'abebyenyegese education department ubu hatariyo nanda kuvugana aho bakuru b'amashomero aga kuhazana hanshongeji gasha kwa Daniel Bingana.